Pakai kakipah uve. Nangman neihoupi nadiu phat kanga nau chomcha kahung kimangcha uvin. Navachoi lasa, nathusei ahilouleh, He Pa, neihoupi nau, nathudih ho, nangman kamin cheh uva kakikhop khoma neikou nau o ho, Pakai, tuna kasei lepna ho nangin nahesoh kei, neingaidam un. Nampi phattheibohna dia neikou u hi. Kasei lep gam ta. Nalhachate nasei lep gam tauve. Jou thusei a hettohsah na pang gam tauve. Kitomona ding muchitu navah gam tauve. O Pakai, neingaidam un lang, kanam u neisuhdihpi uvin lang, nangma hung vaihom in lang, tujan in jong neihoupi nadiu o hi, nalhacha ho in muna um nalai a lungkham um jongle hin pui in lang. O Pakai, avet uva ajou le bilo thah jongle nangman houpi teitei in lang. Phat um nalai e, phat um nalai e Pakai. Hung phachen un nang kholchil lou hen lang. O Pakai, na o hung jao le kati tauve. Nakouna o ja ho mi vangpha kahi. Tunin kanam u damna dingin Pakai nangma hung vaihom in lang, khatchen neihoupi uvin lang, nangma hung kichoisang in lang Pakai. Kakhelnau neingaidam un lang, Mosi gal jona napeh tah vangin, He Pa, nagam tip alhung poi, ajeh chu khat le ni mitmo jeh in. Tuna gal jona kachan nungsang uva, aboi theina lam le neilah mangpi uvin, neingaidam uvin, neihoupina o neijahsah uvin, Pakai kachung uva nangma hung kichoisang in tin, mihing kahinan kapohnatna le neihoupina o kahin seite khelnam le neingaidam un. Adihlou kipalna thim neilah mangpi uvin, naloupina dia kaseidoh, kakikholchilna diu, kakimuna diu a nathilgon um le kabon uva dia phatthei eiboh diuvin, hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Ngailutna Pathen u keima kahung tai. Keima ngailutna Pathen un, kachaten thilpha abol u, kangah deh poi. Kangailut jeh a, nachung uva thilpha le kanatoh ho hi keiman kangailut jeh a kabol ji ahi bouve. Kangailut, ka-o a kahung vil nahiuve. Kakipana nasuhbulhit pei diu ahitan. Nachung uva katoh ding ho jong katoh chai pei ding ahitai. Nam vangpha, mi vangpha nahiuve. Kangailut, ka-o a kahoupi nau, koima nam chang khalou. Kangailut nam mite nahiuve. Hiche nikho phat ho jong hi hung beivah pei tante. Ahin, hichea katohsah nom ho le kathilpeh ho, kahoppeh ho vang mang deh ponte. Ajeh chu keima tonsot a hing jing kahin, keia kona nachan ho le kathilpeh ho chu hing jing kahi jeh in mang thei ponte. Tuni ka-o ja a atahsan a hung ho mi hampha nahiuve. Hiche kipana le nachung uva kaphattheina achutai. Khang thusim a kija khalou. Hitobang kipana, koiin gal anei a, koi gal laitah a kipah ngai am? Akhang thusim a jong kija khalou. Nangho nam mite, hitobang gal nei sunga nakipah theiu hi, hiche vannoi min apeh theilou. Pathen a kon ahi ti photchenna ahi. Ajeh chu hiche monna le kipana hi keima tailou, koima dangin nachansah thei pouvinte, nape thei pouvinte. Kei a kon tilou hiche monna hi koimachan napeh thei pouvinte. Vantil gilou hon jong akam uva akiphonna thu ahin, hinlah amaho a kona hiche lungmonna hi muthei deh pouvin ati. Amaho akiphon jeng vangun, hiche lungmonna pepa hi na Pathen u keima kahi bouve. Nangho phat vang le nangho lhin vanga hiche phattheina, kipana, lungmonna chu nachan u ahipon, na Pau Pathen keima mi ngailutna jal a bou nachan u ahi. Tun keiman nangho itihchanpi kanga jing uva, adeh a kalhacha ho jong tahsan theilouva, kangailutna o a kavil, tahsan theilouva itihchanpi kanga jing ding nahiuvem? Tun hiche phat chu Hiche kangana phat chu lhing taponte. Ahinlah, hiche atahsan lou ding ho jong hi keiman kana seisa ahi. Adih e, abul a pat a hiche ana kija jingsa ahi. Atahsan lou um ding ahi, ti hi ana kija jingsa. Keiman kana seisa peh ahitai ti e. Hiche nangho dinga nanampi diuva manthahna din keiman sem taponge. Amaho tohga chu amaho chunga chuntin, akhang akhanga atu achateu chunga kaphatthei ding ho chang thei pouvintin, kigel boina le lungnoh phahna chu pan ding ahitauve. Samuel nina 2:1-7. Amaho dinga keiman kahoupina. Nasim lhah u ngai. Second Samuel bung 2, chang 1 apat chang 7 na. Samuel nina bung 2 ati chu na, chang 1 apat 7. Ana sim ute. Judah te chunga David lenga atundoh u, ati hin chung thupin. Hitobanga thil aso jou hin David chun Pakai dohna aneijin, Judah gamsunga khopi ho khat penpen a khu kachetou ding hitam, atile Pakaiyin jong ajah a aseiyin, chetouvin ati. Chuin David chun adong peijin, khopi hoiche pentah a khu kachetou ding ham, ati ahile Pakaiyin, Hebron khopia chetou tan, atipeh e. Hijeh chun David jong Hebron khopia chun achetouvin, ajite ni Ahinoam Kitinu, Jezreel khoa mi chule Carmel khoa mi Nabal kitipa ji meithainu Abigail chutoh akilhonin ahi. Hitobang hin David chun amite, asepai jouse chu ama ama insung mite cheh chutoh ahin puitouvin, abonchan amaho hi Hebron khopia acheng tauve. Hichun Judah miho ahung uvin, David chu Hebron khopi sunga Judah insung kon mite chunga leng chang din thao anu uvin ahi. Mihon Saul long vuidoh a pang miho chu Jabesh Gilead mite ahiuvin, tia David jah a aseipeh phat uvin, David in jong Jabesh Gilead mite henga sottol le a miho asolin ajah uva asei e, Pakaiyin nangho phatthei naboh uhen. Ijeh inem itile hichea hin nanghon napu u Saul navui un, kitahna nasatah naphong tauve. Hijeh chun tun Pakaiyin jong longlou helin nalungset uhen lang, kitahna neitah in nabol uhen. Hitobang thilpha nabol jeh uva hi ken jong nangho dinga thilpha kabolpeh ding nahiuve. Hiche jeh chun naban gol jiuvin lang hangtah in pang uvin. Ajeh chu napu u Saul athi a ahitan, Judah insung kon sesen nangho chunga leng chang dinga keima hi thao einu ahitai, tia eiseipeh diuvin ahile. Chan chu hi. Kami Israel ten amaho deilhen Saul akilhen uva, keiman kapailhah a katun lou banga, David joh katun banga, tunia hi ka-oja a eitahsan kalhacha ho, keiman David katun banga katun ding ahitai. Nangmaho mihing hina nakilhen ho kapailhah ding. Kami Israel ten akideilhen u Saul kapailhah banga nangmahon, nangmaho mihing hina a nakilhen ho keiman kapailhah ding. David katun banga ka-oja eitahsan ho, kalhacha ho katun ding ahi. Saul chu asunga kalhagao achen laisen, kalunglamna atongdoh nai. Hinlah keiman kalhen chu David joh ahi. Chubanga chu tunia nangho mitvetna nakilhen u lamkai ho jouse, keiman kapailhah ding ahi. Ka oja eitahsan ho katun ding ahi. Tunin keiman kalhacha ho jong thisan in jong kakou nai. Kalhacha ho, ka oja theilouva, eidem a tahsan lou ho, keiman thisan in jong kakou nan. Ahinla, ka oja a eitahsan kachate, nangho jal in thisan lon ding kaphal pon, kalung kahei tai. Nangho jal a thisan lon ding kalung kahei in, hinla achung uva atu achate khanga phatthei chang ding ho, amaho chunga chu dingin kalung kahei tai. Atahsan lou ho jal a thisan a kakouna hi, nangho kakouna oja a atahsan kachate ho jal in thisan lon ding hi nangho chunga jong achuh tha ding kamu tan. Hijeh chun kalung kahei tai. Hijongle ama ama chunga chu dingin, atahsan ho natu nachateu chunga chu ding phattheina ho vang chang thei talou diu ahi. Ahin kami, kanam mite chungin keima kalung alhai e. Hallelujah. Keiman achoma semtum dingin kalhacha din koima kou kit taponge. Ajeh chu nasung uva um kalhagao chu abona thakhat ahi bouve. Nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin, ajeh chu kalhachate jeh a nachung uva keiman thu avel a katan lou ding ahitai. Kachate ho, atahsan ho, nataonau le nakanau mitlhi ho kakoma hung lhung tai. Amaho jal in nachung uva chu ding phattheina ho keiman ting taponge. Ajeh chu nabonchauva kacha nahi jal uvin, atahsan ho naho jal a, hiche phattheina nanampi chung uva chu ding, atahsan lou ho jal a kiting ho chu kakham lou ding tai. Nangho, anikho in naboi jiuvin. Anikho a boi ding dol ahipoi. Ijeh inem itile keima thutep ho chu hung lhung tei ding ahi. Kathupeh jui ho chu hiche leiset keuva phatthei chang ding ahipon. Tonsotna vanmun a jong goulo ding ahiuve. Nanghon aphat naboipi jiuvin, hiche phat ho chu boipi dauvin. Ajeh chu keiman kakouna o joh khohsah uvin lang. Lhagao huhhingna nachan thei uva, tonsotna nahin theina diuva kati joh ahi. Tunin nagal u keiman kajopeh nahitauvin. Keima galsat dinga kalhacha ho keiman kangeh ahi bouve. Tun kalhacha ho keiman kangeh tapon. Kalhacha ho, amaho chunga chu ding ho jouse, tunia ka-o ja a tahsan kachate nangho jouse chunga chu dingin keiman kagong tai. Kalhacha ho chunga chu ding chu nangho chunga chu dinga kagon ahitai. Hiche jeh chun keima galsat ding nahiuve. Keima galsat dinga kalhen kamite ho nahiuve. Ajeh chu hiche tahsa nagal uva hin boi hih uvin. Hiche tahsa gal a boi dinga hi keiman kakou nahipouve. Hiche chu keima a ahibouve. Natahsa gal u hi keima a ahibouve. Tun ahung kon ho namelmate ho khu, keima deh ding le keima dou dinga hung kon joh ahi tabouve. Tun nanghon keima gal nasat diu. Keima gal nasat pan diu ahitai. Keima gal sat dinga kalhendoh nahitauve. Ajeh chu hiche tahsa gal mong mong ahi a le, tuchan a iti dan a nangho lungmong sel a na um thei ding u ham? Hiche gal hi keiman na nampiu ka ngailut jal a, ka kou nauva, hiche gal hi keiman ka umsah a, keima sosah ahi bouve. Khuti lou hile, gal tahbeh hile, lungmong sel a na um lou diu ahi. Keiman ka kou nau ahi photchetna ahi. Tunin ka lhacha ho chunga chu ding ka toh ding ho hi, keiman nangho atahsan ho ka ngailutna jal a ka lheh ahi bouve. Ajeh chu ka lhacha atahsan lou ho jeh a thisan a ka kouna ho thil hung chu ding pa hi atahsan ka chate ho nanghon tua na gel sang uva na pohnat joh diu le na lungthim u anat joh ding ka mu in. Nangho ding khankho gelna a hiche hi ka lung ka khel ahi. Hiche chu hung chu tale, hung lhung tale, nangho lungthim na jo ding ahi. Ahinla atahsan ho hi mi hampha nahi uve. Na chung uva, tu sanga na kipah nau sanga sang jo a na kipah na diu, na tu na chate khang uva ka phattheina in na jui pan u ahitai. Ka kouna, ka o tah a, ka kouna o jalou ho vang mi hamse ahiuve. Ka o changa, na nampiu ka houpi nau ka ngailut kouna o, tahsan theilou ho, ahamse ahitauve. Ipi jeh inem itile, hiche phattheina, na tu na chateu chunga chu ding, akhang akhanga khang som chana chu ding pa, amaho chunga chu thei talou ding. Akhang uva kidodoh theilouva um diu, kipah theilouva himo ding ahiuve. Ahin nangho atahsan le atahsan lou ho, na tu na chateu khanga phattheina hung kikheh a, pah banga na hung lon uva, hiche phattheina chun atahsan le atahsan lou ho chunga na hin khen diu ahi. Tun jong ka phattheina sim ho kipah jing uvin. Ajeh chu hiche kipana le kaphattheina chun najui jing uvinte. Hiche leiset go hilouvin, atonsot geiya. Kipana nachan diu ahi. Tun nangho suboi dingin koima nam kisuboi da ham? Hana ham hih vo. Alpha le Omega, keima kahi. Nachung uva boina bol dingin koima nam kisah boi da hen. Ajeh chu keima Alpha le Omega, Elohim, hatchungnung hingjing Pathen, ochang tah a hung vil a, kanam deilhen tia phongdohtu chu keima kahi. Ajeh chu hatchungnung Pathen, thil jouse hin sem a, thil jouse hung kondohna pa, alai a aham e. Koima nampi, namlen, namneo jong kisah boi da hen. Ajeh chu tunia nalamto le nadon u, navailhun u hi, ijakai chunga thanei hatchungnung na Pathen u keima kahi. Tunia, hiche ka o ja a, kanam lhendoh mite ho hi mi hampha nahiuve. Ajeh chu, hiche tobang thil hi, aimati khanga jong ana um khalou. Aum kit ding khanga jong um talou ding. Keiman kangailut, kanam lhendoh, ka o ja nam mite nahitauve. Kipah uvin. Ajeh chu nagal u jong keiman kakhut a katuh tang ahitai. Kipah uvin, ajeh chu nagal u keiman katuh tang ahitai. Hijeh a chu koi hile, lung kisih a, atahsan a, kahing kakom hin belchan chu keiman kangaidam a, phatthei kaboh a, nagamsung u jong vantil lah a, ahatpen kavantil Michael in navenpeh jing u ahi. Tun nangho kipah uvin lang, ka thupeh ho, ka houpina o ho tongin jui pan tauvin. Hiche ka houpinau o a kona chu na phattheinau chu ding ahi. Tunia hi tahsa ahilouleh gao ahilouleh vision gao hoa keiman kahung vil nahipouve. Hiche tahsa hi athisa kahin manchah a, hiche tahsa mangcha hi ka lhagao va kahung vil nahibouve. Ajeh chu tu nangho khanga hi ka lhagao lou chu thildang keiman adang katempoi. Ajeh chu mi kama najah u hipon. Namang uva keiman kahin vil jong nahipouvin. Keiman ka ngailutna bulhingsel a ka o a kahung houpi nahiuve. Hiche lhagao a kahung vilna o ja ho le atahsan ho tonsot in ka phattheina chang jing tauvin. Ka lhacha ho tunin keiman ka ngeh chom tapon. Achung uva ka lhagao le aphatthei chan ding ho amahon akisuhmo tauve. Tunin, lhagao a kahung vilnau le kahung houpinau o hung ja a, aja a tahsan ho jouse, hiche ka lhacha ho chunga chu ding phattheina ho le ka manchah ding ho chu nangho chunga achutan kipah uvin. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ajeh chu hiche nanghoa kon ahipon, Hatchungnung na Pathen u, vantil janel simsen lou hon, atheng, atheng, atheng tia avahchoi u, Hatchungnung na Pathen uva kon ahi jeh in kipah uvin. Tutah hin tahsa damlou keiman katohkhah na um uve. Mi hampha ahi. Tahsa dammona neiya katohkhah na um uve. Mi hampha ahi. A mihing lunggel a dam ding bou ngaicha jing. Dam ding boi a boi, boipi jing. Adam nom jeh a muntin sudam thei dinga tahsan jouse kom jong abel in. Hinla damna mu deh pon. Tunin atahsanna jal in keiman kasudam tai. Hiche bou chu hipon tin atahsannan ahinkhoa kipanan ajui ding ahi. Tunia hunga kangailut houpina o hung ja pan ho dinga, amasapen ho ding tina ahi. Ahung ja pan ho dinga kahoupina. Corinth khatna 2, nasim lou ngai. Corinth khatna 2 sung. Tuni amasapen a kahung nahi ti ho khatvei khut idop diu ham? Ahung masapen ho, tunia hung ja pan ho henge, kahin sim ding ahi. Ahung masapen ho kahoupina tin, ana ngai ute. Achung thupi hi thingpel a kithat Christa seiphong. Hin sim nge, chule sopite, keima vang Pathen thuguh hil a naheng uva kahunga chu thusei loupi le chihna loupi thoa hung kahipoi. Jesu Christa thu thingpel chunga kikhetbeh thu tailou, thudang hehih hel inge, tia kangaito ahi. Chule keima nalah uva hatmo tah, kicha tah chule kihot hot jenga kana um ahi. Chule natahsan nau chu mihem chihna a hilouva, Pathen hatna ngansena dinga kathu le kathu lhangsap chihna a lungjol lhah themna hilouva, Lhagao Theng le athahatna bou ahi ti phattohna aumin ahi. Amavang apilhingsa ho jah a vang chihna thun jong kaseiji nauve. Ahivangin hiche vannoi leiset chihna chu ahipoi. Hiche vannoi leiset vaipo mangthah ding ho chih thu ahipoi. Pathen chih thu, thugil thu ki-im iloupina dinguva Pathen in vannoi leiset um masanga agot masa chu kaseijoh jiu ahi. Hichu hiche vannoi leiset vaipo ho himhimin ahetoh pouve. Heleu loupina Pakai chu thingpel a akhetbeh louhel dingu ahi. Mitmu khalou, najah khalou, mihem lunga lut khalou, Pathen in angailut ho dinga agotsa chengse chu, tin chuche chihna thuguh dol chu akisun e. Ahivangin Pathen in eiho henga Lhagaovin aphongdoh tai. Ijeh inem itile Lhagaovin ima jouse aholdoh jeh a, Pathen thuguh jong aphondoh ji ahi. Mi lungsunga thu um, mihema um lhagao tailou, adang mihem koiham ahea. Chuche banga chu Pathen thu jong, Pathen lhagao tailou koima dangin ahepoi. Pathen in eilungset a manbei a eipeh chengseu hi hetna dinga eiho vannoi leiset lhagao hilouva Pathen a hung kon lhagao changa ahiuve. Hiti ho chu mihem chihna in ahil thu banga seilouva, lhagao hil thua, lhagao lam thudol a, lhagao thu kabei a kasei ahi. Tahsa lam mihem ten Pathen lhagao thu hi ala ji pouve. Amaho gelin hichu ngol thu ahi. Chule hichu lhagao va hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Lhagao mi vang chun thil ijakai ahekhen jin, ama chu la koiman ahekhen ji poi. Pakai lungthim hi a ama hil thei ding a koi ham? Eiho vang chu Christa lungpu ahiuve. Agilna lom lom kichehsel le na. Pathen thangvah in um hen. Tuni nangho hiche kathu a kona neisei lep teitei uva le, hiche kathupeh vannoi pumpia dinga kathupeh a kona jong hi jam nahiuve. Ajeh chu hiche thu hi keima thu ahibouve. Tunin nanghon nalunggil uva neipatep uvin lang. Kahenga kakoma tauvin. Kahenga tauvin. Chutile keiman nalunggil sung uva hiche hetkhen theina, kavilna, ka-o a kahoupi nau hi nahetkhen theina ding, keiman hetkhen theina nape nauvinge. Ajeh chu hiche thu hi nangho vannoi chihna in ahekhen thei poi. Hekhen theilou chun nanam pumpi uva kahenga nahung kipehlut talou diu ham? Hiche hi tahsa le ama chihna a kisong ho dingin ngolhoi thu ahi. Ahin lungthim giltah a tao ho le lhagao a hing ho dingin hiche tonsotna nakipana diu joh ahitai. Hiche thu a chun nahekhen thei uve. Keima lhagao kahin. Eihou ding chun koi hijongle thutah le lhagao a eihou ding ahi. Tuhin hiche thutah chu aum thei tapon, nangmaho mihing chihna le nangmaho ngaidan a nakihilna pau chun naum gam tauvin, nahekhen thei tapouve. Ahinla, tunia lunggil a tao ho le lhagao a hinga lungput neiya kahenga hunga ka-o ja ho mi hampha nahi tauve. Nalung uva keima lhagao cheng jing intin. Hiche chun, hiche vannoi in apeh theilou le anei theilou nalungsung uva kipana hintui chu kalonsah ding ahi. Tun nangho nei le chen, nei le nga in, Kisaboi da tauvin. Ajeh chu nagal u jong keiman katuh tangpi tauvin. Tunia ka o ja hon, kaheng hin bel uvin, tunia nangho tahsa ngaichat ho jong chu keiman kahetpi nai. Ajeh chu nangho lungthima kona na mihem lunggel uva hung kondoh ho chu Satan in amangcha jin. Hiche kipana dihtah keia pa chu muthei louvin nahinkho namang jiuvin, hiche chun navel lhum ji tauve. Ahin hicheho chu seplha a, tunia eitahsan a hung ho mi hampha nahiuve. Nangho deichat ngaichat nalungthim uva nagel sang uva chu, ale thuma tamjo, sangjo le hoijo a keiman kaphatthei ding nahiuve. Ajeh chu, hijeh chun nanghon Diabol dingin mun pe tahih un. Hiche natahsa lam lunggel u hi nangho a kon, Diabol a kon ahi ji bouve. Kei a kona hin twi kem theilou, tonsotna hinna nachan theina diu joh hung kilah uvin kati ahi. Hiche guh chu hilouvin, leiset a jong natu nachateu khang a, khang 10, khang 10, khang 10 geiya ale thuma phatthei kaboh nahitauve. Tunin nangho dingin nagalmiteu hoiya um hitam? Keima kakitepna thon kham? Athan long u nangho langa ngatsah a galmite hung kon koi um am? Ajeh chu hiche galsat chu nangho nahi tapouvin, hatchungnung na Pathen u keiman kasat nahitai. Hiche guh a chu keiman kakou nahipouvin, keiman nagal ho katuh tangpi a, keiman kasatpeh nahitauvin. Hiche guh a dinga chu keiman kakou nahipouvin, Na nampiu asisa, atalsa, kithah semphat ding le kisuhtupna dinga, nangmaho lunggel le nangmaho deidan dan a, keima lunglamdol ipi ham ti hepha talouva, na deidan dan a na kivaihomna ho le na nampiu talsa kithah semphat dinga keiman kadeisah kangailut jeh a kakounau ahibouve. Ajeh chu tunia nangho kalhacha ho, keima hou dinmun, nangho tahsa lunggel a nagel pau hi, keima deilam toh ana kitoh tapoi. Ajeh chu nanghon hiche tahsa in a nasah u houin a cheng dingin neigel uvin, houin a dingin mi nakaikhom uvin. Ahin keiman kasahsa, kalhagao chenna, intheng tahsa a cheng ding hi mi alhom tai. Keima Lhagao Theng chenna dinga kasah, hiche natahsau ka intheng hi lungnget in aneh bangin asung langa nasigam tauvin, keima Lhagao Theng chenna thei ding nalhom tauve. Hiche ho chu amopo ding kalhacha hon agelkhoh tapouvin, amaho tahsa in chen ding, neh le chah ding le tahsa a kivaihomna, nakisemna ho kivaipohna ding boi in naboi gam tauve. Tunia keima Lhagao chenna ding ka intheng hoiba hitam? Keima nangho in sahsa a kachen ding ham, keiman kachenna dinga kasah intheng a kachen ding ham? Tunin nangho mihing sah le, tunin nangho mihing tohgon pa joh a chun nakisaboi gam tauvin. Tunin kalhacha ho jeng jong, keima mun theng kachenna ding dol a kachenna theilou natam tauve. Tunin nanampiu hi tahsa a katun ding ham? Keiman vang lhagao lama katun ding ahi. Ajeh chu keiman kana seiyin, hiche natahsau hi keima chenna ahibouve. Ahin miching le mithem le Pharisees ho, amaho tahsa le amaho kigeldoh louvin, Hiche amahon asah u in joh chu, amahon tahsa asah u in joh chu agelkhoh jo uve. Tunin nangho jong hiche dinmun a chun nalhu tauve. Ka lhagao mangthah ding atam val e. Ka chenna theilou in natam val uve. Ahinlah tunia tahsan a hung ho mi hampha nahiuve. Hiche vannoi mite bou hipon tin, vana ka vantil ten jong nakipapi uve. Ajeh chu nangho toh lengkhom dingin, nangho hung kile kit kal ngah lel in amahon jong nangah jing uve. Tunia nanam u hi keiman thil danga tung pong katin. Keima ngailut hingjingna Pathen u kahin. Keiman ngailutna le thutah bouva nanam u katun ding ahi. Hiche nangho khat le khat na insung kah uva jong ngailutna a nakikhomto thei tapouve. Hiche ngailutna hi na insung u le nangho namsung pumpia nakah uva ahung lonlut tengle, hiche ngailutna chu nanampiu hi keiman vannoi pumpi hetna katun ding ahi tia thu kapehsah nahitauve. Tun jong atahsan a hung ho, keiman na Pathen u ngailut Pathen kahi bangin, keiman kangailut bangin nanghon jong neingailut diu chu kadei ahi. Ajeh chu keia kona ngailutna bou hin nachamkimsah uvin tin. Nanampiu jong hiche keia kona ngailutna a kona bou chu kitung ding ahi. Ajeh chu ngailutna neilou mi chun, keima thu in samphong henlang, hilhang le jongle ngailutna umlouna a chun keima kacheng poi. Hiche ngailutna chu nanei teng ule, ngailutna le natahsan jal uva kona nachung uva natong dinga kigongsa kahi. Tupat tah hin, kavantil lah a ahatpen Michael in, koiham ka Pathen dou thei ding? Hatchungnung Pathen dou a ding ngam ding. Hiche thaneina chu keiman ama kapeh ahitai. Kavantil lah a ahatpen Michael in achemjam amaiya atungin, koiham hatchungnung Pathen dou thei ding, tin asam e. Koiham hatchungnung Pathen dou ngapcha, tin asam e. Tunia hi amaho khu a Pathen te ho hoilanga um hitam? Koiham hatchungnung Pathen maiya ding ngam ding? A Pathen te ho aholmo tauvin. Ajeh chu hatchungnung na Pathen u keiman vantil lah a Michael ahatpen keiman amaho chung jousea thanei dinga kasem ahi. Tun amaho dingin mun aum tapoi. Ka o ja a tahsan ho, keima a eitahsan ho dingin, naboncha chung uva, naveng diu le nangah diuva keiman soh banga kakoipeh nahitauve. Tunin tahsa gal sat dingin kigo tahiuvin lang. Keima gal sat ding le nanampiu asisa atalsa sempha kit dingin kipan tauvin. Tunin na mihing hinauva kona hingjing hatchungnung na Pathen uvin ngailutna lhagaova kavilnau le ochanga kahoupinau dem ho dinga, nachung uva chu dinga kana tep ho kipel deh ponte. Ajeh chu hiche tahsa thil danin nagel tauve. Ajeh chu hiche tahsa mihinga kon ahile um jong um pontin, hijong hithei ponte. Tunin hiche hi hoiya kon le koiya kona hung hija, hiche lungmonna hi nanei uva, hichana hi kahin puibit uva, kahin huibit uva, hiche lungmonna hi nanei thei u ham? Hiche hi mihinga kona ochang le thilpeh ham? Keiya kona bou lungmonna nanei u hilou ham? Hiche kipana chun atonsot in najui jing tauhen, atahsan ho chunga. Atahsan lou ho vang, keiman kathupeh le kathutep ho achung uva chu dinga kaphonsa ho ladoh ponge. Keima eisei le ama hiche mihinga kon ahi tia totthang hoina nei ho. Hiche ho dingin khatcha kipel ponte. Nangho mihem lunggel sep lhauvin. Keiman thutah le adih bouva vai kahop ji ahi bouve. Ajeh chu nangho lunggel toh keima lunggel akibang poi. Chujeh chun keima lampi hi nangho lampi ho toh kibang pon. Keima lunggel le kalampi ho hekhen thei pouvin ati. Nangho nakipana diu nikho sot talou ding anaitai. Tuna nakipana sang uva sang jo. Vannoiya hiche sanga nakipana diu, hiche sanga chungnung jo le sang jo um talou dinga nakipana diu nikho anaitai. Ka phattheina ho nachan thei uva, ka thupeh ho najui uva, keima nei kilhen uva, ka phattheina ho nachan theina diuva, ka o a ka houpina le ka thupeh ho keima nei kilhen diu ahi. Tuhin, ka nam mite ho, ka lunglhaina nam hina dinga, ka lunglhaina nasudoh dihdih tauve. Ajeh chu hiche thil hi natahsan chan uva keiman thil kagontohsa ahitai ti kana seisa hilou ham? Ka o natahsan uva, ka thupeh najui uva, nanampiu pumkhat a nadin tengule, ngailutna a katun uva, napu napateu khanga kona nagamsung u lhagao a kana opkhum banga, kavantilte nagamsung u kaopkhumsah kit ding ahi. Atahsan nakibe chan uva, chule hiche nanam pumpiuvin nahin tahsan tengule, kakitep banga, kakitepna banga, napu napateu khanga nagamsung u lhagao a kana opkhum banga, nanam pumpiuvin nahin tahsan tengule, hiche lhagao chu kaopkhumsah kit ding nahiuve. Chutengle napu napateu kaphattheina achan uva tuchan nahon jong nadon bang uva hi, napu napateu phattheina tuchan nadon bang uva hi, nangho khanga napu napateu a sanga le sagi a tamjo a phatthei kaboh ding nahiuve. Ka o ja a tahsan tuni apatna, kaphattheina chang jong naum tauve. Mi hampha nahiuve. Kaphattheina nachung uva chu jing hen, koiman nalahpeh louna dingin natahsan natohdet jingin. Ajeh chu vannoi leiset a akisei bangin, keima kilem a lhagao lhem tampi le kalhacha lhem tampi jong akisepdoh tai. Hiche hoa kona nakiven phat theina ding le, nakiven phat theina dingin natahsan chu kitudat jingin. Hallelujah, hallelujah. Nalungsetna kachan nalai jeh uvin kakipah uve. Pakai in achate chunga go